ciao ensemen, meis num è Elin ed oz sco davos emissiun avant la possa da stad vainsa in frest minisguard per vus oters. Da quellas scaleiras scu chi vain uossa datti angal enzatgi, eir as da frestgentar. Ma noua, ainten in lai, ni forsa piuttost ainten ün bogn avert? Nox eschan stos al bogn avert a Scuol ed ai lai da Laax a far ün pitschen test. Nox vain numnadamaing li a savair chi è pi cool e scu emprem vurdainsa chi ch'ins so top far ainten l'ava. Sina e Marino es fan per no il test dal bogn da nodar. Claudio e Gabriela dal lai da nodar. Pro'l lai üna, pro'l bogn duos assas da differentas autezzas, ün avantatg pel bogn. Per la paja auters sigls sül lai a Laax, chi nu's chatta a Scuol. Però quist nu's chatta il lai da Laax e culla barcha il bogn da Scuol füss eir alch da l'impussibel. Gabriela e Claudio pon dovrar roba plü gronda sül lai, chi han però da pajar o da tour svessa da chasa. Sina e Marino pon dovrar tuot ils ogets da giovar, gratuit. Nodar po esser privlus, perquai han Claudio e Gabriela da seguir las reglas e per sgürezza hai eir amo ün capobogn. Quai chi nun es auter pro Sina e Marino il bogn a Scuol. Ed ün auter punct da sgürezza, ün batschigl pels pü pitschens, chattaina pro'l lai, però eir pro'l bogn, quai chi nun interessa bler a nos giuvnots. Damai, schibain ei bogn da Scuol scu er ei lai da Laax datti in'entira massa da far ainten l'ava. Ma scu statti cun sper l'ava? Quei vurdains allura pi tard anc ensemen. Grazia al sulegl vainsa ussa quellas caleiras. Ed er grazia al sulegl sgola quel aviun co, il Solar Impulse. Quel sgola numnadamaing angal cun l'energia di sulegl e quei enturn igl entir mund. Enzatge chi ho anc mai do uscheia. E quest'emda ho il Solar Impulse gia la pi greva etappa davant el. Egl industria ei quei aviun che sgola mo cull'energia dal sulegl sgulaus da Japan sugl Ocean Pacific en direcziun Hawaii. Quei ei la pli greva etappa dal viadi entuorn il mund ed è la pli liunga. 8200 kilometers sugl Ocean Pacific senza stop. Tschun gis e tschun notgs ei quei aviun staus sin viadi. In normal aviun vess mo duvrau otg uras e miez per quei sgol, mo quei ei buc x in aviun, quei aviun sgola culla energia dal sulegl. Il pilot svizzer André Borschberg sgola buc mo, el viva en siu cockpit. El dierma adina puspei, denton mo 20 minutas, siu sez ei è siu letg. Ed ier sera eis el setschentaus a Hawaii suenter 120 uras el cockpit, record mundial, pel pli liung sgol persuls e senza stop. Il pli grev toc al dumignau e gleiti vai vinavon silla quarta vosa etappa en direcziun Stadis Unis. Ed ussa anavos ti noss test. Bogn ni lai? Marino e Sina da Scuol e Claudio e Gabriela da Flem han vurdò per nus tge ch'ins so top far sper l'ava. Schi lura our da l'aua. Il melder amo üna duschina, quai chi dà in tots duos lös, pro'l bogn a Scuol dafatta cun aua chauda. E sper il far bogn haja lö avonda per star a sulai o a sumbriva. Intant cha Scuol fan amo la pausa sun Claudio e Gabriela fingià pro'l beachvolleyball. Chi nu das-cha mancar, nena pro Marino e Sina a Scuol. Ed eir auters sports daja sper il lai e sper il bogn. Però il minigolf chi dà be quia es da pajar. Gabriela e Claudio han perfin chattà ün pitschen zoo, quai cha Marino e Sina han tscherchà invan. Cunter la fom üna grillada, schi nu's vess invlidà il fö. A Scuol as pudess eir grillar, però quia nu manca be il fö, dafatta la liongia. Finalmaing cunter la fom ün chioskin, quel dai eir pro'l bogn però, cun cuschina chauda. Schi, bun appetit e na cul vainter plain aint ill'aua però, neir na cul vainter vöd. Damai pils nos giovens a scuola da Laax datti bler da travaglier e lascher. Dapli pi tard. Quest'emna vainsa da stger durmir ina entira secunda dapli. da nar, ha? Ma i pitschunch varossas gnanc s'accurgì che la secunda, u betg? I manetsch uschè 'na secunda vo giò tras schi spert. E mincha di ho numnadamaing 86.400 secundas. Oter chi mesemda passada. Là veva idee tota ün'eda üna secunda daplè. Curios, ha? La notg da las dus è simplamaing anc gnir vetiers üna secunda. Perche perquai stuains vurdar agl univers. La tiara ei sc'ina saltunza. Ella saulta entuorn il sulegl e sco sche quei fuss buc avunda acrobatica, fa ella aunc piruettas. Ina piruetta cuozza exact in gi. Per quellas piruettas survegness la tiara negin premi. Ella fa quellas piruettas buc schi exact. Ina ga scrola ella in tec via da neu, ina ga fa ella quella piruetta in tec pli spert ni pli pleun, quei pervia dalla forza dalla glina, lezza fa che l'aua sin tiara va via da neu. E pervia da quellas piruettas malulivas ei in gi egl univers adina in tec tec pli liungs che nies gi giu sin tiara. Sin tiara miserein nus il temps cun nossas uras. Quellas van adina tuttina, quellas ein fetg exactas. E cunquei che la piruetta ei buc perfetga, ei il gi egl univers in tec tec pli liungs che il gi sin tiara. Quei zwar u pauc, aber sch'ins quenta quei sin melli onns, lu vegnessi per de mies gi clar sin tiara e quei fuss gie buc flot. Per curreger quest sbagl dalla saltonza stuein nus drizzar nossas uras e quella correctura fan ins cun ina secunda che vegn vitier. Quella secunda vegn schenghegiada nus. Mesjamna, la notg dallas duas, ei simplamain aunc vegnida vitier ina secunda per che las uras digl univers e dalla tiara mondien tuttina. L'emprema ga han ins fatg quei avon varga 40 onns e dapi lu han ins baghegiau en 26 da quellas secundas. La davosa ga ei quei schabegiau avon treis onns. E cunquei che nossa saltonza survegn egl avegnir negin premi per sias piruettas, ston las uras sin tiara el futur vegnidas drizzadas suenter ella. Ia, ina secunda dapli, quai è già propa uschea pac. Ma an ina secunda so capitar in'entira massa. Che, cartits betg? Sche allora angal vurdè. Mincha secunda mareida siu entir mund per exempel in per. E mincha secunda neschan treis pups, 50 chamets da tanains en quest mund e mincha secunda vegnan 5 uras da video cargedas sin YouTube. E quel è anc dei betg tot. Tge che capeta schi anc tot en ina suletta secunda sin nos mund, savez vurdar sin minisguard.ch. Fin ussa on Marino e Sina a Scuol e Claudio e Gabriela a Laax da sto per nous tge ch'ins so top far sper ed ainten lava. Ma insatge manca anc, il pi important. Scu statti cun lava? Per üna bella nodada es importanta la temperatura da l'aua. 21 grads n'ha güsta chaud però per Gabriele e Claudio acceptabel. Aint il bogn esa pü agreabel. 24 grads. L'aua quia vegn s-chaudada, filtrada e controllada. L'aua es da qualità d'aua da baiver. Ed aint il lai aua natürala na s-chaudada e na filtrada però guarda tot bain. E baiver? As pudessa schon, veramaing. Però apunta, a nodar nu's vaja in prüma lingia per baiver l'aua, dimpersè per tilla giodair, saja quai aint il lai o aint il bogn. Ea, lai ni bogn en sesez ei gia tuttegna. I bella già dad esser oravant e galdeir la bell'ora, betg? A vus oters anche ina bella stad. Il Minisguard fa ussa er in po vacanzas e nus ans vesain igl avuost puspè. Fin là, faschè gartegier, galdè las vossas vacanzas e ciao zusammen!